saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no tias, cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo ne, yus txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, nws ho yuav muaj qhov zoo thiab ho yuav muaj qhov uas yus yuav tau ceev faj li cas nyob rau lub 5 hlis ntuj no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws. Nyob rau daim video los yog hais tias zaj video ntawm no kuv yuav los mus tham txog cov neeg uas yus yug nyob rau nas lub xyoo seb yus txoj koob txoj hmoo ho yuav muaj qhov zoo thiab ho yuav muaj qhov uas tsis zoo los yog qhov yus yuav tau ceev faj li cas nyob rau lub 5 hlis ntuj no pub rau sawv daws tau mloog nrog lub caij lub nyoog, txhawm ua ib qho kev paub, txhawm ua ib qho kev ceev faj. Qee yam zoo no los yus thiaj li paub npaj thiab txais tos nkag los rau hauv yus lub neej. Qee yam uas ho tsis zoo thiab yuav tau ceev faj los yog yuav tau xyuam xim li cas tej no los kuv muab tham tso rau hauv no es kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim qee ntsiab lus hais tias nyob rau lub caij nyoog li no yuav tau ceev faj dab tsi thiab xyuam xim dab tsi. Ces kuj thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws ho mus nrog mloog thiab nrog saib seb nyob rau lub 5 hlis ntuj no yus txoj koob txoj hmoo ho yuav zoo li cas. Ces ua ntej thaum peb yuav mus mloog thiab mus tham txog rau cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo txoj koob txoj hmoo no los, kuj vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nrog rau cov phooj cov ywg thiab cov kwv cov tij cov nkauj cov muam sawv daws nej kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib sim, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no, es txhawm rau qhov thaum kuv muaj zaj tshiab no los kuv thiaj li muaj siab rov qab los mus tham rau nej tau mloog rau hauv nyob rau hauv YouTube no los yog hais tias tso rau saum huab saum cua no dua, los yog thaum kuv muab tso rau hauv YouTube lawm no los YouTube thiaj li yog thawj tug uas xub xa rau nej yog thawj tug tau hnov tau pom thiab tau mloog kuv cov video ua ntej, es txhawm ua qhov kev paub, txhawm ua qhov kev ceev faj qee yam thiab qee lub ntsiab lus, qee lub caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hauv no. Ces kuj thov caw sawv daws ho mus nrog mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces ua li hais cov niam thiab cov txiv nrog rau cov phooj thiab cov ywg sawv daws, pheeb raws li koob hmoov los yog hais tias ntsuas raws li txuj ci looj mim kev saib koob hmoov ntawm peb no ces, nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no peb kuj muab ntsuas thiab pom tau lawm tias cov neeg uas yus yug nyob rau nas lub xyoo txoj koob txoj hmoo no ces nws kuj yuav muaj ntau ntau sab seem. Tiam sis peb yuav muab zuaj qhov tseem tseem ceeb coj los tham tso rau hauv no. Peb kuj yuav muab zuaj sab saum kev hlub, seb cov uas yus muaj txij nkawm los yog muaj khub nkauj nraug kev hlub li cas tej, yus phab kev hlub ho puas yuav ruaj puas yuav khov thiab ho puas yuav zoo li cas. Dhau li ntawd lawm nqi ob los mus peb kuj ho yuav los tham txog rau sab saum yus lub luag hauj lwm. Sab saum yus lub luag hauj lwm kev ua laj ua kam ua hauj lwm ib puas tsav yam nws ho puas yuav muaj qhov zoo los tsis zoo li cas tej. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los tham txog nqi peb hais txog nyiaj txiag. Sab nyiaj txiag ntawm yus nyob rau lub 5 hlis ntuj no yus ho yuav khwv zoo thiab tsis zoo li cas, nws ho puas yuav tau txais paj ntsig zoo los yog hais tias yuav muaj qhov poob peev nyob rau lub 5 hlis ntuj no. Dhau li ntawd nqi plaub peb kuj yuav los tham txog kev nyob nyab xeeb ntawm yus tus kheej. Ces kuj thov caw cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws ho mus mloog ib nqi zuj zus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces hais txog qhov hais tias nws zoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj peb nqi tseem tseem ceeb xws li nram ntej no. Nyob rau nqi ib ntawm no no ces nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, pheeb raws li phab kev hlub ntawm cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo, nws kuj yuav muaj feem zoo tuaj. Qhia tau hais tias cov neeg uas yus yug nyob rau nas lub xyoo nws kuj yuav muaj ntau ntau lub xyoo yug. Ces nws kuj yuav suav txij ntawm cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1948, nrog rau cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1960 thiab cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1972, ntxiv rau cov neeg uas yus yug nyob rau nas lub xyoo 1984, thiab cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo 1996, thiab cov yug nyob rau nas lub xyoo 2008. Ces yuav muab zuaj tag nrho sawv daws txoj koob hmoov coj los tham hais txog phab kev hlub no ces, cov neeg uas yus yug nyob rau nas lub xyoo no kuj muab xam tau hais tias yus phab kev hlub nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, nws yuav muaj qhov hais tias zoo thiab qab zib rov qab tuaj. Qhia tau hais tias cov uas yus ua niam ua txiv los yog hais tias muaj txij muaj nkawm lawm no los yus txoj kev hlub nyob rau txhua txhua lub hli yav tag los nws txawm yuav muaj kev cov nyom dab tsi no los poob los rau lub 5 hlis ntuj no yuav muaj qhov hais tias rov qab zoo zuj zus tuaj. Yus khub niam txiv txij nkawm ntawd no los kev hais lus thiab kev sib hais lus kev ua dab tsi ntawm yus, nws kuj yuav muaj kev to taub thiab tham sib nkag siab zoo, yuav tsis muaj kev cov nyom loj nyob rau hauv yus lub neej. Txawm hais tias ib tug yuav mus ua hauj lwm nyob deb nyob ze, yuav sib cais li cas lawm no los, qhov no kuj muab qhia tau hais tias kuj tseem muaj qhov zoo. Ces yog hais tias yus muaj niam kwv txij nkawm nyob rau vaj hauv tsev no los, nyob rau lub tsib hlis ntuj no kuj muab xam tau hais tias yuav muaj kev hlub thiab yuav muaj ib puas tsav yam yuav sib to taub. Hais txog khub niam txiv txij nkawm ces yuav muaj qhov zoo. Ces yog cov yus muaj neej muaj txij muaj nkawm lawm no los kuj yuav muaj qhov maj mam zoo rau yus lub neej. Ces kuj yuav muaj qhov hais tias tham mus tham los los kuj yuav to taub zoo. Niam kuj yuav tsis cav txiv, txiv kuj yuav tsis cav niam, yuav tsis tshua muaj kev sib cav sib ceg. Yog hais tias cov uas yus yug nyob rau nas lub xyoo no ces pheeb raws li phab kev hlub lawm, nyob rau lub tsib hlis ntuj no nws yuav muaj qhov zoo tuaj. Tsis tas li ntawd, cov uas yus muaj txij nkawm los kuj yuav muaj qhov zoo. Ho cov uas yus ho muaj nkauj nraug es tseem tsis tau sib sau los ua neej, yus ho muaj tus hlub tsis tau sau los ua neej no los kuj yuav muaj qhov zoo tuaj. Qhia tau hais tias yus phab kev hlub nws yuav maj mam rov qab zoo tuaj. Cov uas tsis tau muaj tus hlub no los yus kuj yuav mus nrhiav tau ib tug hlub hlub yus nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Ces kuj muab qhia ib yam li tej niam tej txiv ib txwm piv txoj lus hais tias cheem dej hlob ces zoo nrov cav. Ces yog yus xav xaiv tus hlub los yog hais tias nrhiav txij nrhiav nkawm no los yus kuj zoo mus nrhiav thiab mus yuav nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Ces kuj muab xam tau hais tias yog ib lub caij nyoog uas zoo rau yus thiab, vim rau qhov lub hli no kuj yog ib lub hli uas zoo zoo rau yus xaiv txij xaiv nkawm, yuav txij yuav nkawm yog yus yuav tau tus hmoov haum yus thiab ho yuav raws lub caij nyoog uas zoo zoo li no no ces qhia tau hais tias kev sib sau los ua txij ua nkawm nws kuj yuav zoo tuaj. Ho kev xaiv tus hlub no los nyob rau lub tsib hlis no yus kuj yuav muaj sai muag. Ces qhia tau hais tias tej neeg tom tej pem tej los yog cov hluas nkauj hluas nraug, lawv kuj yuav nyiam yus coob tuaj. Ces qhov no kuj muab xam tau hais tias pheeb raws li phab kev hlub, ces koob hmoov pem ntuj nws kuj pauv, los yog hais tias muab cuam los puv npo rau yus tus kheej. Ces koob hmoov kev hlub nyob rau lub tsib hlis ntuj no nws kuj yuav zoo thiab qab zib tuaj. Es cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo yeej mus qhib siab hlo, yog cov yus tsis tau muaj tus hlub no los kav tsij qhib siab tos txais yus tus hlub nkag los rau hauv yus lub neej. Ho cov yus ho hais tias twb muaj neej ib zaug dhau los mus lawm es ho tso lawm no los, ncaj los mus rau lub hli no kuj zoo rau yus xaiv txij xaiv nkawm, los yog yuav poj yuav sev rov qab los mus qaws ua lub neej dua kuj yog ib caij nyoog hais tias zoo thiab. Es yog yus ho xav xaiv txij xaiv nkawm, xaiv tus hlub, xaiv poj xaiv sev rov qab los mus yuav ua neej pib dua tshiab no los kuj yog ib lub caij nyoog uas zoo. Ces yog hais tias yus xav xaiv poj niam, yuav poj niam, yuav poj yuav sev, yuav txij yuav nkawm nyob rau lub caij nyoog no no los, kuj muab xam tau hais tias cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis hais laus hluas, yog yus tsis muaj neej lawm no los kuj zoo pib dua neej tshiab. Ces qhov no kuj muab xam tau hais tias yog ib lub caij nyoog uas zoo rau cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo, yus nrhiav tus hlub los yog hais tias nrhiav txij nrhiav nkawm nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Ces hais txog phab kev hlub ntawm cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo yuav maj mam zoo thiab yuav maj mam qab zib puv npo rau sab seem kev hlub yuav yog ib qho zoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi ob qhov zoo ntawm cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo. Hais txog nqi ob no ces peb kuj yuav los mus tham txog sab saum lub luag hauj lwm. Lub luag hauj lwm ntawm cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no nws kuj yuav muaj feem xyuam uas zoo tuaj. Feem xyuam qhov hais tias ua hauj lwm no nws kuj yuav muaj ntau ntau sab seem kev ua hauj lwm ntawm cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo. Ib co yus kuj ua laj kam nom tswv, ib co yus kuj ua tub lag tub luam, ib co yus kuj ho ua liaj ua teb ua qas ua num lwm yam tej no ces nws yuav nce raws feem xyuam ntawm yus lub luag hauj lwm. Ces qhia tau hais tias cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo, cov yus ho ua laj kam nom tswv no los nyob rau lub tsib hlis ntuj no, kev yus tham lus thiab yus txoj qav txoj num uas yus ua ntawd no ces tsoom hlob los yog cov thawj coj ntawm yus ib pab ib pawg yus tej phooj tej ywg lawm kuj yuav pom tau hais tias yus tes qav dej num ntawd yus yuav ua tau zoo, thiab kev ntaus ntaub ntaus ntawv los yog kev tham lus ntawm yus, ces nws yuav sawv cev tas li neeg loj thiab yuav sawv cev tas li neeg paub tab. Tes qav dej num yus ua ntawd nyob rau lub tsib hlis ntuj no nws yuav raug tsoom hlob siab thiab yuav raug nrog cov phooj cov ywg sawv daws siab. Ces qhia tau hais tias lub tsib hlis ntuj no kuj muaj feem ua rau yus tes qav dej num uas yus ua ntawd. Yog hais tias yus ua laj kam nom tswv no ces kuj yuav muaj qhov ua rau yus tau nce qib los yog nce ib theem mus rau ib qib kom nws siab rau qhov qub. Qhia tau hais tias lub tsib hlis ntuj no yog hais tias yus ua hauj lwm zoo zoo thiab rau siab ntso ua muaj feem xyuam lawm, yuav tau txais paj ntsig los ntawm tsoom hlob, los yog hais tias yuav tau nce qib los kuj muaj. Ces qhov no cov yus ua laj kam nom tswv no los tsis hais yuav nyob rau lub teb chaws twg, sawv daws yeej meem rau siab ntso pib rau siab ntso ua. Ces qhia tau hais tias lub tsib hlis ntuj no yuav muaj tsoom hlob txhawb nqa, thiab tej phooj tej ywg sawv daws kuj yuav nyiam yus, yog yuav muab yus thiaj rau qhov chaw hais tias muaj sam xeeb, yog yuav muab yus thiaj rau qhov chaw hais tias tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tuaj. Ces qhov no cov yug nyob rau nram lub xyoo yus mam mus soj ntsuam seb yog yus ua laj kam nom tswv no ces yuav muaj qhov hais tias zoo zuj zus rau yus nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm cov yus yuav ua tub lag tub luam los yog ua hauj lwm nyob rau koom haum thiab pob dag pob zog nyob rau tej hoo cav hoo ngas, nyob rau tej tuam txhab uas loj loj no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no, yus tes qav dej num yus ua ntawd kuj yuav raug tsoom hlob los yog cov thawj coj ib pab pawg uas yus ua hauj lwm nyob rau cov koom haum nyob rau cov tuam txhab. Cov ntawd no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav ua tau zoo thiab yus kuj yuav ua tau raws lawv siab nyiam dua. Ces qhia tau hais tias cov neeg uas yus ua hauj lwm nrog rau kiab khw taj laj nyob rau koom haum nyob rau pab pawg no los yus kuj yuav ua raug lawv siab dua. Ces qhia tau hais tias nws kuj yuav muaj qhov uas lawv nyiam thiab lawv txhawb nqa yus, los yog hais tias lawv kuj yuav pab kom yus tau nce ib qib mus nyob rau ib qho twg kom zoo rau qhov qub tuaj. Ces cov uas yus ua hauj lwm nyob rau koom haum, nyob rau pab pawg, nyob rau tuam txhab, thiab pob dag pob zog nyob rau tej hoo cav hoo ngas no los nws kuj yuav muaj qhov zoo zuj zus tuaj. Ces yog muab pheeb raws ib yam li lus Nplog hais, cov ua hauj lwm nyob rau tuam txhab, nyob rau koom haum, los yog nyob rau hoo cav hoo ngas no ces muaj qhov ua rau yus ua tau zoo thiab ua nce qib los kuj muaj. Ho yog cov yus ho ua nyob rau tsav tsheb nyob rau qee qhov no los kuj yuav muaj qhov kom hais tias cov thawj coj uas yus nrog lawv ua ntawd lawv muaj qhov xaiv yus ua rau qhov kom siab rau qhov qub tuaj, thiab ua rau qhov kom hais tias zoo zuj zus tuaj. Ces qhov no kuj muaj feem yuav zoo rau yus lub neej hais txog sab kev ua hauj lwm nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm cov uas yus ho ua liaj ua teb ua qav ua num nyob rau nruab zej nruab zos no los, nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav ua tau raug zoo nrog rau yus cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze nyob ib puag ncig ntawd. Kev sib pab hais txog lub luag hauj lwm, kev pab kwv pab tij rau sab saum tshoob kos, rau sab saum ntees ploj, los yog hais tias kev ntxhov siab li cas tej, kev ua neeb ua yaig li cas tej, kev mus kho mob kho nkeeg li cas tej, lub luag hauj lwm li no no los nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav pab cuag ncua. Ces qhia tau hais tias cov uas nrog yus nyob ib puag ncig ntawd lub luag hauj lwm pab kwv pab tij pab zej pab zos, yus kuj yuav ua tau zoo. Ces qhia tau hais tias cov neeg uas yug nyob rau nam lub xyoo, nyob rau tsib hlis ntuj no, yog hais tias tsis muaj neeg thov txog yus xwb, yog muaj neeg thov txog yus hais txog kev ua tshoob ua kos ua qav ua num tu plaub tu ntug no los yus kuj zoo mus pab lawv. Qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus lub hwj chim los yog yus lub hwj chim nws kuj yuav muaj qhov duav thiab yus lub looj loog los kuj yuav pov hwm tau lawv. Ces kev mus ua neeb ua yaig kho lawv los yog hais tias kev mus tu plaub tu ntug rau lawv thiab kev mus ua qee yam xws li pab kwv pab tij ua tshoob ua kos, los yog hais tias mus pab lawv tej ntees qee yam uas nws tsis zoo lawm no los yus kuj mus pab lawv tau. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no, yog yus mus pab lawv lawm lawv kuj yuav nco yus lub txiaj lub ntsig ntawd nco mus ntev ntev. Ces qhov no yog ib qho uas zoo rau cov neeg uas yug nyob rau nam lub xyoo sab saum yus tsis ua laj kam nom tswv tsis ua li yam, tab sis yus lub luag hauj lwm nyob rau kam zej kev zos no los yus kuj yuav ua tau zoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no thiab. Dhau li ntawd lawm kev ua liaj ua teb kev khwv noj khwv haus ntawm yus no los nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav ua tau qee yam tseem ceeb, los yog hais tias ua tau qee qhov uas muaj nuj nqis coj los mus tsim tseg cia. Qhia tau hais tias cov yug nyob rau nam lub xyoo yuav muaj qee qhov yus ua tau zoo thiab yus tsim tawm los ntawm yus tus kheej. Ces tsis hais sab kev ua hauj lwm, sab saum khwv noj khwv haus rau daim liaj daim teb no los yuav muaj qee qhov txuj ci uas yuav ua tau tshiab tshiab thiab ua tau raug sawv daws lub siab lub ntsws, ua tau rau neeg nyiam, ua tau rau neeg paub yus coob coob tuaj. Ces lub luag hauj lwm yus kuj yuav ua tau zoo thiab pib los yog hais tias vam meej mus tau deb nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Ces qhov no kuj yog nqi zoo hais txog sab saum yus lub luag hauj lwm los yog kev pab pw pab tij pab phooj pab ywg li cas tej no ces nws kuj yuav muaj qhov zoo ntau yam li ntawd nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb qhov uas zoo nyob rau cov yug nyob rau nam lub xyoo. Qhov zoo nyob rau cov yug nyob rau nam lub xyoo no ces nyob rau nqi peb ntawm no yus sab kev khwv nyiaj txiag nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Cov neeg yug nyob rau nam lub xyoo sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, nws kuj yuav muaj qhov zoo zuj zus tuaj. Ces qhia tau hais tias lub luag hauj lwm los yus kuj ua tau zoo, sab saum kev hlub los kuj sov siab tuaj, nws tsis muaj qhov txias siab, yuav muaj qhov sov siab thiab zoo zuj zus tuaj. Ces kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawm yus no los nyob rau lub hli no yus kuj yuav khwv tau zoo. Qhia tau tias kev ua hauj lwm ua qav ua num yus kuj ua tau raug neeg siab, ces kuj yuav muaj qhov hais tias tsoom hlob lawv kuj yuav pov ib qho hauj lwm loj loj rau yus, kom yus tau txais nyiaj tau txais txiaj los ntawm yus lub luag hauj lwm, thiab nws kuj yuav muaj neeg tuaj thov kev pab ntawm yus tus kheej, ces yus kuj yuav tau txais qee qhov dej siab los ntawm lwm tus. Ces qhov no yog ib qho zoo hais tias nyob rau lub hli no, yog cov uas yus ua laj kam nom tswv no los kuj yuav muaj cov hais tias tsoom hlob los muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb rau yus mus khiav mus ua, ces yus kuj tau txais ib pob nyiaj los ntawm tsoom hlob. Los yog hais tias yuav muaj ib co neeg tuaj thov kev pab ntawm yus, kom yus pab lawv khiav ntaub khiav ntawv los yog ua qee yam hauj lwm uas cuam tshuam rau yus lub luag hauj lwm no ces yus kuj yuav tau nyiaj tau txiaj los yog hais tias lawv yuav muaj ib qho nyiaj ib qho dej siab rau yus, ces yus kuj tau txais ib pob nyiaj los ntawm yus lub luag hauj lwm uas yus ua ntawd. Ho dhau li ntawm cov uas yus ua laj kam nom tswv lawm, cov uas yus ho ua tub lag tub luam, yus ho muaj ntaub muaj xov ua qee yam uas hauj lwm cuam tshuam rau lag luam no los, nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus cov lag luam yus ua ntawd, nws kuj yuav mus tau zoo thiab yuav tau peev paj ntsig rov qab los rau hauv yus lub neej. Ces yog cov yus yug nyob rau nas lub xyoo yus ua lag ua luam no ces yeej mus rau siab ntso. Nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus txoj kev lag kev luam yus ua ntawd, nws yuav tau txais paj ntsig, yuav tau txais peev ntau rov qab los rau yus lub neej, tsim nyog npaum li qhov uas yus ua thiab tsim nyog npaum li qhov yus khwv. Ces qhia tau hais tias yus txoj kev lag kev luam yuav tau txais nyiaj txais txiaj ntau nyob rau lub tsib hlis no. Yog txoj kev lag kev luam ntawd nws tsis cuam tshuam rau sab saum kev ua yeeb ua tshuaj, los yog cuam tshuam rau sab saum kev ua lag luam txhaum cai no ces yeej mus rau siab ntso. Qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no, nws yuav maj mam muaj qhov zoo thiab muaj qhov hais tias tau nyiaj tau txiaj tau kaj los mus rau hauv yus lub neej. Ces qhov no yog ib qho zoo rau sab saum cov uas yus nyiam nyiam khwv nyiaj khwv txiaj, yus nyiam nyiam ua lag ua luam thiab nyiam nyiam tshawb fawb rau sab saum kev khwv nyiaj txiag no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav muaj qhov tau nyiaj tau txiaj los. Ces yeej mus rau siab ntso pib cuab dag rau zog thiab rau siab ntso ua, yuav muaj qhov ua rau yus khwv tau nyiaj tau txiaj zoo nkag los mus rau hauv yus lub neej nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm cov uas yus ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhuv, yug qaib yug npua no los, nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj yuav khwv tau nyiaj tau txiaj los ntawm yus daim liaj daim teb. Yus kuj yuav sau tau yus tej qoob tej loo ntawd coj los mus muag. Ces qhia tau hais tias yus kuj yuav tau ib pob nyiaj los ntawm yus tej qoob tej loo, tej txhia laj txhia xwm uas yus ua tau los ntawd, ces yus kuj coj mus muag, yus kuj yuav tau nyiaj zoo nyob rau lub caij nyoog no thiab. Ho yog cov yus ho yug tsiaj yug txhuv no los, nyob rau lub tsib hlis ntuj no, yus kuj muab yus tej tsiaj tej txhuv ntawd mus muag ces nws kuj yuav tau nqi zoo. Qhia tau hais tias yog thaum yus txom txom nyem txaus lawm no los, yus kuj muab yus tej tsiaj tej txhuv ntawd ces yus coj mus muag, yus kuj tau ib qho nyiaj los. Ces pheeb raws li cov yug nyob rau nas lub xyoo txoj koob txoj hmoo no ces qhia tau hais tias yus muaj ib qho hau kab hau kev twg kom yus khwv tau nyiaj tau txiaj nkag los rau hauv yus lub neej. Yog yus ua txoj hauj lwm twg ces qhia tau hais tias txoj hauj lwm ntawd nws yuav yog qhov uas yus tau ib pob nyiaj los ntawm yus lub luag hauj lwm ntawd los. Ces cov yus ua laj kam nom tswv no los yus kuj tau ib pob nyiaj los ntawm yus lub luag hauj lwm uas yus ua laj ua kam ntawd. Ho cov yus ho ua tub lag tub luam khwv nyiaj khwv txiaj rau sab saum pob dag pob zog no los, yus kuj yuav tau nyiaj los ntawm yus lub luag hauj lwm uas yus ua, los ntawm yus tej tuam txhab tej hauj lwm uas yus pib yus ua ntawd, ces kuj yuav muaj qhov yus ua tau paj ntsig thiab tau peev los ntau. Ho cov yus ho ua liaj ua teb no los kuj yuav qhia tau hais tias kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawm yus, yus kuj yuav khwv tau ib pob ib thooj los ntawm yus lub luag qoob luag loo, tej txhia laj txhia xwm, tej tsiaj tej txhu uas yus coj mus muag ntawd ces yus kuj yuav tau ib pob peev los. Ces yog pheeb raws li ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo no ces nws kuj yuav muaj ob peb nqi zoo li no. Ces dhau li ntawm nqi zoo lawm no los peb kuj ho yuav mus tham txog nqi uas cov yug nyob rau nas lub xyoo yus ho yuav tau ceev faj thiab ho yuav tau xyuam xim li cas nyob rau lub tsib hlis ntuj xyoo 2025 no thiab. Nyob rau lub tsib hlis ntuj xyoo 2025 no, nqi uas cov yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj, tsis hais cov niam cov txiv cov pog cov yawg los mus rau cov niam tij tij laug, cov nkauj cov muam thiab cov hlob cov yau sawv daws yuav tau ceev faj no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no cov yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus, suav txij ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo 1948 thiab cov yug nyob rau nas lub xyoo 1960, nrog rau cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo 1972, 1984 thiab 1996 nrog rau 2008. Cov no yuav tau ceev faj sab saum kev nyab xeeb ntawm yus. Kev nyob nyab xeeb ntawm yus nyob rau lub tsib hlis ntuj no qhia tau hais tias yuav muaj qhov ua rau yus tsis xis neej tuaj. Kev tsis xis neej no nws kuj yuav muaj ntau ntau sab seem ua rau kom yus tsis xis neej tuaj. Ces kom nco qab ntsoov hais tias cov yug nyob rau nram lub xyoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no, kev ua hauj lwm thiab ua dab tsi ntawm yus no los yuav tau ceev faj. Ua dab tsi los yuav tau maj mam ua zoo saib ua zoo xyuas, tsam muaj qee qhov ua rau yuav tsis xis neej tuaj. Tshwj xeeb kuj yog phab xeeb meem. Cov yug nyob rau nram lub xyoo txhua tus, kev yuav ntoj kab taug kev ntawm yus los yog kev caij tsheb mus los ntawm yus yuav tau ceev faj. Nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus tsis zoo caij tsheb mus rau qee qhov uas muaj neeg coob coob. Yus kuj tsis zoo caij tsheb ntoj kab taug kev mus saib kwv tij neej tsa nyob rau tej qho uas nws deb deb, es yus yuav caij tsheb mus lawm tsheej tog hnub. Ces qhov no yog ib qho hais tias yuav tau ceev faj, tsam muaj qhov hais tias tej chim yus tsav tsheb mus yus tsis ua zoo saib no ces yus kuj yuav tsav mus nrau lawv los yog lawv kuj yuav tsav los nrau yus. Ces qhov no cov yug nyob rau nram lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj. Loj xov ntawm cov uas muaj hnub nyoog los mus rau cov hluas cov me nyuam yaus sawv daws, los yuav tau saib xyuas yus tus kheej, es qee qhov no thiaj tsis xeeb txawm ua rau yus muaj mob muaj nkeeg rau sab saum xeeb meem li cas tej. Dhau li ntawd lawm no los yus kuj yuav tau ceev faj kev mus yos qav yos ntses, thiab kev mus tua tsiaj qus tsiaj phem, cov tsiaj uas muaj kub muaj kaus yuav tau ceev faj. Ceev faj sab saum kev mus yos hav zoov nrhiav noj nrhiav haus rau nruab zoov nruab tsuag no los yuav tau ceev faj. Tsam muaj qhov hais tias thaum yuav mus tua tus tsiaj ntawd es nws ho tsis tuag, ces nws ho lem rov qab los mus nrau los yog lem rov qab los mus tom yus. Ces qhov no ib qho hais tias cov uas yus yug nyob rau nram lub xyoo yus nyob rau lub teb chaws twg uas yus tseem nyiam nyiam muaj cov tsiaj loj loj, thiab yus tseem nyiam nyiam mus raws mus tua cov tsiaj phem, los yog cov tsiaj muaj kub muaj kaus, cov tsiaj uas muaj taug, xws li nab qav qee yam uas nws muaj taug, thiab qee yam uas nws muaj qhov hais tias yog tom thiab yog nrau yus lawm ces yuav puas tsuaj. Ces qhov no kom cov yug nyob rau nram lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj, maj mam los ceev faj rau sab saum kev mus yos noj yos haus, yos nruab zoov nruab tsuag, tua tsiaj phem, cov tsiaj muaj kub muaj kaus, cov tsiaj uas muaj taug, cov no yuav tau ceev faj, thiaj li tsis muaj qhov ua rau yus tus kheej no muaj mob muaj nkeeg puas tsuaj los ntawm qee qhov uas mus khwv noj khwv haus li no. Dhau li ntawd lawm no los yus kuj yuav tau los mus ceev faj hais txog kev mus tua qav tua ntses nyob rau tej dej loj loj, tej dej uas nws muaj qhov ntsawj ceev ceev thiab ntsawj muaj muaj zog, los yog nws muaj qhov tob tob. Ces tsam thaum yus ploj mus tua qav tua ntses nyob rau hauv pas dej hauv no ces ho yuav muaj tej tog cav tog khaub tog tsuag es yus ploj mus tua ntawd, ces yus ho nrhiav txoj hau kab hau kev tawm rov qab los lawm. Ces qhov no kuj muaj feem ua rau cov yug nyob rau nram lub xyoo, yus kuj yuav tau maj mam ceev faj rau qee qhov uas zoo li no thiab. Tsis tas li ntawd, kev mus ntoj ncig rau tej thaj chaw uas nws muaj qhov phom sij txaus ntshai. Piv txwv hais tias yus mus caij qee yam dab tsi uas nyob qhov siab siab es plhaw los mus rau qhov qis qis, los yog hais tias kev mus nce pob zeb pob tsuas, kev mus nce xyoob nce ntoo li cas tej no los yus kuj yuav tau ceev faj. Tsam muaj qhov ua rau thaum yus mus ua si ntawd los yog hais tias mus ua rau tej thaj chaw uas nws muaj qhov phom sij txaus ntshai ntawd no ces lam muaj qee qhov ua rau yus plam tes los yog yuam kev li cas tej no ces ua rau yus poob, yuav ua rau yus raug mob raug nkeeg thiab puas tsuaj lub neej txoj sia li cas tej. Es qhov no cov yug nyob rau nram lub xyoo yus mam mus soj ntsuam, pheeb raws li ntawm cov laus los mus nrog rau cov hluas thiab cov me nyuam yaus sawv daws no los yuav ua tau tib zoo saib ua tib zoo xyuas. Yog muaj cov me nyuam me uas yug nyob rau nram lub xyoo, ces yus kuj yuav tau ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, ua tib zoo maj mam ceev faj rau. Qhov no yuav yog ib qho hais tias qhia tau lawm tias nyob rau xyoo no yog ib lub xyoo uas yuav muaj vij sub vij sw los raug rau yus txoj koob txoj hmoo thiab. Ces ncaj rau lub tsib hlis ntuj no yog ib lub hli uas sab saum kev nyob nyab xeeb ntawm yus, los yog sab saum xeeb meem no nws kuj yuav muaj qee qhov uas tsis zoo, ces yus kuj yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim qee qhov uas zoo li no. Dhau li ntawd lawm, cov uas yus laus nyob rau tom vaj tom tsev no los kev yuav mus rau ib qho twg uas tej qho chaw uas nws muaj qhov nplua nplua no ces yuav tau ua tib zoo saib thiab ua tib zoo xyuas, tsam yus ho lam npleem taw ntawm tej thaj chaw uas nplua nplua, los yog kev nce ntaiv, los yog kev hais tias taug choj li cas tej, ces yuav tau tib zoo saib thiab ua tib zoo xyuam xim, tsam muaj qhov ua rau yus plam taw ntog mus tsoo qhov ub qhov no ua rau yus raug mob raug nkeeg los kuj muaj. Ces qee qhov uas zoo li no yog yus muaj tej niam tej txiv tej uas lawv muaj hnub nyoog lawm no los yuav tau tib zoo saib ua tib zoo xyuas lawv, thiab ua tib zoo tu lawv nyob rau lub hli no nws muaj qee qhov yuav ua rau lawv txob raug qhov ub qhov no. Ces cov yug nyob rau nram lub xyoo maj mam ceev faj thiab xyuam xim qee qhov uas zoo li no. Tsis hais cov laus nrog rau cov me nyuam yaus sawv daws yuav tau ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas qee qhov no thiaj tsis muaj raug rau lawv. Tshwj xeeb mas yog cov me nyuam me kev tsav tsheb tawm mus los ntawm yus, Yus kuj ua tib zoo saib tsam lawv ua si nram tej qab tsheb los yog nyob pem tej hauv ntej li cas yus tsis pom, es yus ho tsav tsheb mus luam los yog hais tias mus tsuj lawv. Ces qee qhov li no, cov me nyuam uas yug nyob rau nas lub xyoo, yog hais tias yus muaj cov me nyuam uas yug nyob rau xyoo 2020 no los yeej mus ua zoo saib lawv, tsam lawv tsis nco ceev faj thiab yus kuj tsis ua zoo saib, tom thawj muaj cov koob hmoov tsis zoo los yog cov chiv tsis zoo no no ces ho ua rau yus lam mus luam lawv los yog hais tias mus tsuj lawv li cas tej, mus nphav mus tsoo ua rau lawv yuav raug mob raug nkeeg li cas tej no ces yuav tau tib zoo saib thiab ua tib zoo xyuam xim. Tshwj xeeb los yog cov niam cov txiv, cov uas yuav muaj hnub nyoog lawm yuav tau saib yus cov me tub me nyuam, cov uas yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau saib xyuas qee qhov li no, thiab tsis muaj qee yam xwm txheej los yog qee yam dab tsi uas tsis zoo los mus raug rau yus cov me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv, cov uas yau nyob rau tom qab no yuav tau saib xyuas lawv, es thiaj tsis muaj qee qhov ua rau lawv puas tsuaj raug mob raug nkeeg li cas tej nyob rau lub tsib hlis ntuj no. Dhau li ntawd lawm no ces hais txog sab saum xeeb meem ces nws kuj muaj li ntawd, peb kuj yuav mus tham txog qhov hais tias mob nkeeg ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no ho yuav tau ceev faj yam mob nkeeg dab tsi. Yam mob nkeeg ntawm cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus tsis xis neej no ces, ib, yus kuj yuav tau ceev faj sab saum kev noj kev haus. Kev noj kev haus no ces yuav tau ceev faj tsis zoo noj haus qee yam uas daw roj daw ntsev dhau. Qee yam uas nws muaj qhov daw roj daw ntsev ces yuav tau ceev faj tsis zoo noj haus qee yam uas qab roj qab ntsev dhau lawm, tsam nws muaj qhov cuam tshuam ua rau yus lub nrog cev no yuav muaj mob rau sab saum plab mog tsev me nyuam. Tshwj xeeb yog cov poj niam, yuav tau ceev faj sab saum kev mob plab mog mob tsev me nyuam. Yus tsis zoo noj haus qee yam uas cuam tshuam rau yus lub nrog cev. Piv txwv li cov poj niam uas yug nyob rau nas lub xyoo, nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus kuj tsis zoo noj qee yam xws li hais tias tsis zoo noj qaub taub ntoos tuav, los yog tsis zoo noj qee yam uas nws cuam tshuam rau qhov hais tias noj mus lawm yuav ua rau yus lub tsev me nyuam los yog tsev tub no nws yuav poob qis los yog hais tias muaj mob tau. Ces qhov no cov yog hais tias yus yug nyob rau nas lub xyoo es yog poj niam no ces yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim sab saum kev noj qaub, sab saum kev noj qee yam uas nws daw roj daw ntsev dhau, ces yuav tau ceev faj qee kev uas zoo li no. Tsis tas li ntawd, yus kuj yuav tau ceev faj kev noj kev haus rau qee yam, xws li hais tias yus kuj tsis zoo haus qee yam xws li dej cawv los yog qee yam uas nws cuam tshuam rau yus lub nrog cev, yuav ua rau yus tej hlab siab hlab ntsws los yog hais tias tej raum thiab yus tej siab ntsws ntawd nws yuav muaj feem cuam tshuam ua rau kom yus lub nrog cev ntawd ob lub raum ntawd ho muaj mob tau, los yog hais tias yus thooj siab ntawd ho muaj mob tau. Kev muaj mob yog hais tias yus haus dej haus cawv ntau no ces feem xyuam lawm, cov uas yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no, muaj feem yuav ua rau yus mob raum thiab muaj feem ua rau yus daim siab no nws kuj yuav muaj mob tau. Kev muaj mob no no ces nws kuj yuav muaj mob ib yam li lus Meskas los hais mob cancer, los yog hais tias lus Nplog hais no ces lawv kuj yuav hais tias mob maj lees, thiab qhia tau hais tias yus daim siab ntawd nws kuj yuav muaj qhov mob kom khov, mob lwj li cas tej ces nws kuj yuav muaj qhov zoo li no. Ho yus ob lub raum no ces ceev faj thaum yus haus dej haus cawv ntau, tsam muaj qhov ua rau yus ob lub raum tuag ces yuav tau mus lim ntshav pauv ntshav tas li. Thiab qhov no cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav tau muaj mam ceev faj qee kev li no. Tsis hais poj niam los yog txiv neej yuav tau ceev faj sab saum kev haus dej haus cawv ntau. Qhov no yog ib qho uas yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj ntawm yus tus kheej. Yog hais tias yus ceev faj tau zoo npaum li cas kuj yim huab zoo npaum nkaus li ntawd. Tshwj xeeb li no kuj yog cov uas yus nyiam nyiam haus dej haus cawv, muab hais tias cov hluas mus rau cov nrab neej, ces cov no yuav tau ceev faj kev haus dej haus cawv nyob rau lub tsib hlis ntuj no, es thiaj tsis muaj qhov ua rau yus muaj mob muaj nkeeg los ntawm yus ob lub raum thiab yus daim siab, los yog cuam tshuam rau yus lub tsib. Ces qhov no yus maj mam mus saib xyuas thiab ceev faj rau, es thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg loj tau rau yus lub nrog cev. Ces dhau li ntawd lawm tshuav qee yam uas yuav tau ceev faj ntxiv no ces qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no cov uas yug yug nyob rau nas lub xyoo txhua tus, nws yuav muaj qhov cuam tshuam rau cov koob hmoov pem tuaj pem teb los mus cov nyom rau yus txoj koob txoj hmoo no ces ib qho nws kuj yuav qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no, cov yug nyob rau nas lub xyoo yus yuav muaj qhov ua rau yus sab sab, yuav muaj qhov ua rau yus nkees nkees thiab tsis xis neej tsis cus, los yog hais tias yus yuav hnov tau hais tias yus tsis muaj zog li yav tag dhau los, yuav hnov tau hais tias muaj qhov ua rau yus sab sab yus lub zog ntaug mus lawm. Yog cov hais tias twb muaj hnub nyoog xws li cov yug nyob rau nas lub xyoo 1948 thiab cov yug nyob rau nas lub xyoo 1960 nrog rau 1972, 84, cov uas yuav muaj hnub nyoog li no lawm no ces qhia tau hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no yus yuav hnov tau hais tias yus sab sab, nws yuav twb yuav pib txij li ntawm nrab hli ntawm lub 4 hlis los mus tag rau lub 5 hlis no nws ces qhia tau hais tias cov uas yus yug nyob rau nas lub xyoo ces yuav hnov tau hais tias muaj qhov rau yus sab sab qaug qaug zog nkees nkees, tsis xav ua dab tsi, ua qhov twg los ua yam tsis tsheej yam, ua qhov twg los zoo nkaus li tsis nquag, thiab yus tus kheej los tsis cus. Ces qhov no qhia tau hais tias cov yug nyob rau nas lub xyoo yuav muaj qee yam li no tshwm sim rau yus tus kheej. Es sawv daws mam mus soj ntsuam seb puas muaj qee yam zoo li no los mus raug rau yus. Yog muaj qee yam kev tsis xis neej los yog muaj qee yam xab meem uas yuav los mus raug rau yus no los, yog hais tias yus ho ntseeg rau neeb yaig los kuj mus nrhiav neeb nrhiav yaig kho rau. Yog yus ho ntseeg rau sab saum kev cai tshiab los yog hais tias kev cai ntseeg Vajtswv thiab Yexus no los, yus kuj mus thov Vajtswv Yexus pab foom koob foom hmoov zoo zoo rau, kom yus ho noj qab nyob zoo nyob tau nyab xeeb thaj yeeb ntawm yus tus kheej. Qhov no yog ib qho hais tias zoo. Yog hais tias yus ho ntseeg rau sab saum kev cai lwm yam xws li hais tias kev cai hauj sam thiab qee yam kev cai kev ntseeg, es yog yus ho nyiam tsum li ntawd no los, yus kuj mus nrhiav kev kho rau sab saum uas kev yus ntseeg ntawd, seb nws ho puas yuav muaj txoj hau kab hau kev uas kho tau yus zoo, kom yus nyob tau nyab xeeb txhob mus raug xeeb meem raug plaub raug ntug qee qhov uas yuav cuam tshuam rau kev noj qab nyob zoo ntawm yus no ces yus kuj mus nrhiav kev kho rau. Qhov no yog ib qho pab tau rau yus. Es yog hais tias yus mam li xyoj mus soj ntsuam, yog hais tias muaj raws li no no ces sawv daws yus ntseeg rau sab twg seem twg yus kuj mus nrhiav kev kho kev pab li ntawd rau. Ho yog hais tias sawv daws ho raug qee yam xws li mob nkeeg li no, raug xeeb meem li no no los, yog thaum yus mus nrhiav kev kho kev pab li qhov uas yus paub raws li kev uas yus txawj ntawd lawm, es ho kho tsis tau rau yus no los, yus kuj mus nrhiav qee yam yog cov pheeb raws li cov uas yus nyiam yus ntseeg rau sab saum txuj ci looj mem, es yus ho muaj siab cia sau xav pab yus tus kheej qee kev uas yus tsis tau kho los dua no los, yus kuj mus nrhiav qee yam kev kho kev pab los mus txhawb rau yus tus kheej ntxiv. Xws li sab saum txuj ci looj mem kuj muaj qee kev uas nws kho tau thiab pab tau. Yog hais tias yus ho nyiam tsum los yog ntseeg txog, es yus ho xav pab yus tus kheej rau qee qhov li no no los, kuj txhob ua siab deb. Yus kuj mus siv qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem coj los mus txhawb rau yus seb ho puas muaj qhov zoo, yog yus ntseeg txog. Ho yog yus tsis ntseeg txog no los yus kuj mus siv rau qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg txog coj los mus pab rau yus tus kheej. Ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav muab qee qhov khoom txhawb koob hmoov coj los mus tham tso rau hauv no. Yog cov yus ho nyiam tsum es thaum twg yus kho tag yus txuj yus ci thiab ua tag li qhov yus paub thiab ua tag li qhov yus nyiam ntawd ho pab tsis tau rau yus lawm, ho kho tsis tau rau yus zoo lawm no los kuj txhob ua siab deb, mus nrhiav qee qhov khoom li no coj los mus sim pab kho rau yus tus kheej seb ho puas yuav muaj hau kab hau kev kho tau. Tej thaum yus nrhiav yam no ho tsis zoo no los yus kuj mus nrhiav yam tod coj los mus pov hwm rau, tej thaum nws kuj yuav muaj qhov zoo tuaj. Ces hais txog cov khoom uas yuav coj los mus pov hwm rau cov yug nyob rau nas lub xyoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no sab saum kev nyob nyab xeeb ntawm yus no ces, yog yam khoom me me uas yuav coj los mus pov hwm rau yus tus kheej no ces yus kuj zoo mus tos li ib ntwg yawm sij chav looj mem. Yawm sij chav looj mem no ces yog yus paub los yus kuj mus nrhiav yuav tom tej kiab khw tab laj. Qhov twg uas lawv muaj no los yus kuj mus tos mus nrhiav coj los mus pab pov hwm rau yus, ces nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau. Ho yog yus tsis paub mus yos nrhiav yos yuav no los, yus kuj mus yos yuav los yog mus nrhiav yuav ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem, kuj mus noog lawv kom lawv pab muab los yog hais tias mus tos ntawm lawv, kom lawv pab muab sam chiv rau chiv rau lub zog puv npo, ces nws kuj yuav los mus pab thiab pov hwm rau yus. Los yog hais tias yus tej me tub me nyuam tej niam tej txiv nws kuj yuav pov hwm tau, kom lawv noj qab nyob zoo thiab nyob tau nyab xeeb tsis muaj mob muaj nkeeg, nyob tau tsis muaj khaub thuas, nyob tau tsis muaj qee yam dab tsi yuav qaug dag qaug zog li cas tej. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum txog no los kuj mus tos qee yam li no coj los mus pov hwm rau yus tsev neeg thiab pov hwm rau yus tus kheej, nws kuj yuav muaj qhov pov hwm. Vim rau qhov yawm sij chav looj mem no no ces yog tias yus muaj lawm kuj zoo tas zog li yus muaj zoo poj koob yawm txwv, lawv tau zoo chaw looj mem los yog tau zoo mem toj li ntawd. Vim rau qhov cov yawm sij chav looj mem no, nws kuj tau dab teb dab chaw los yog tau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob ib puag ncig ntawd, lawv kuj yuav saib xyuas nraim yus tsis pub kom qee yam dab tsi uas khaub hlab khaub ntuag, qee yam uas yus qhov muag ntsia tsis pom ntawd los mus looj koov thiab kwv kov tau yus. Ces yog hais tias yus nyiam tsum txog no los kuj mus nrhiav qee yam no coj los pov hwm yus. Tsis tas li ntawd, yawm sij chav looj mem nws kuj tau tej huab cua pem ntuj pem teb, tau tej dej av xyoob ntoo nyob ib puag ncig ntawd, nws kuj yuav roos yus tsis pub qee yam dab tsi yuav muab yus txov loj loj, thiab qee yam tsiaj phem, qee yam dab tsi uas lawv yuav los looj koov tom yus los yog hais tias yuav los muab yus ua kom yus puas tsuaj raug mob raug nkeeg no ces Tej xyoob ntoo nroj tsuag dej av huab cua ntawd nws kuj yuav ua rau kom lawv txhob hnov yus ntxhiab, ua rau kom hais tias lawv txhob pom yus, ces qhov no nws kuj yuav muaj feem yuam pab rau yus. Tsis tas li ntawd nws kuj tau qee yam tim tswv xeeb teb xeeb chaw pem ntuj pem teb pov puag thiab pov hwm yus. Ces qhov no kuj qhia tau hais tias yog yus muaj ib ntu yawm sij cav looj mem lawm, kuj zoo tas zog li yuav muaj huab tais looj mem pov hwm, los yog hais tias muaj zoo looj mem tiv thaiv pov hwm yus. Ces qhov no kuj yuav ua rau yus tsis ntsib xeeb meem, tsis raug mob raug nkeeg loj loj, tsis ntsib qee yam dab tsi yuav ua rau yus puas tsuaj tau. Ces yog cov yus ho nyiam tsuv no los kuj mus nrhiav qee ntug yuam sij li no tos coj los txhawb coj los pab rau yus tsev neeg los yog yus tus kheej, nws kuj yuav muaj hau kab hau kev pab thiab pov hwm tau li qhov muab tham mus no. Ces yog dhau li ntawm yawm sij cav looj mem lawm nws kuj muaj qee yam loj loj coj los pov hwm rau yus tsev neeg. Yog yus muaj nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev lawm no ces nws kuj yuav pov hwm tag yus tsev neeg. Ces yog hais tias sab saum mob nkeeg yus ho cia siab cia sau txog no los yus kuj zoo mus tos li ib lub ploj taub. Ploj taub no kuj hais txog kev nqus chiv phem chiv tsis zoo, hais txog kev nqus vij sub vij sw qee yam kev mob kev nkeeg no ces nws kuj yuav nqus tau cov no zoo heev. Yog hais tias yus muaj ib lub ploj taub nees zaj los yog ib lub ploj taub zaj los yog ib lub ploj taub yim tus huab tais nyob rau ntawd, qhia tau hais tias yog yus tos tau mus nyob rau hauv yus vaj lub tsev lawm, yog yus paub ces yus kuj mus yos yuav tom kiab khw tab laj, lawv kuj yuav muaj muag, yog yus paub yus kuj mus yos nrhiav yuav coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus. Tiam sis yog thaum yuav mus yuav tau lawm no los kuj coj los rau cov neeg uas lawv paub sam chiv rau chiv, mas nws thiaj yuav muaj lub zog puv npo thiab pab tau yus tsev neeg los yog yus tus kheej. Ho yog yus tsis paub mus yuav no los yus kuj mus noog ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem, yus kuj mus tos coj los rau yus tsev neeg, ces lawv kuj yuav muab sam chiv rau chiv rau lub zog puv npo. Yog hais tias yus muaj ib tug niam tug txiv twg los laus uas muaj hnub nyoog lawm, ces yus kuj zoo mus tos li ib ploj taub nees zaj los yog ib lub ploj taub zaj, los yog ib lub ploj taub yim tus huab tais, coj los mus tso ntawm nws lub hauv ncoo pw los yog nws lub tog txaj pw ntawd. Ces qhia tau hais tias yog muaj ib lub ploj taub nyob rau ntawd raug kev sam chiv thiab teeb tsa, kom pab los mus nqus cov chiv phem tej vij sub vij sw tej kev mob kev nkeeg, qee yam uas nws hnyav hnyav ntawd no ces yog yus coj los mus tso ntawm yus lub txaj pw los yog hais tias ze yus lub tog hauv ncoo pw lawm, qhia tau hais tias cov chiv tsis zoo pem ntuj pem teb, cov chiv nyob rau hauv ntiaj teb no qee yam uas tsis dawb tsis huv, tej vij sub vij sw khaub hlab khaub ntuag uas yus qhov muag ntsia tsis pom ntawd, nws ho los ze, los yog hais tias tej dab tog tsuag, tej dab uas nws tsis dawb tsis huv no los los txog ntawd, ces cov hais tias lub ploj taub no nws kuj yuav muab nqus qee yam uas tsis dawb tsis huv ntawd, tsis pub kom nws ua tau dab tsi loj, tsis pub kom nws txov tau yus tus neeg muaj mob muaj nkeeg, muaj khaub thuas los yog hais tias mob nkeeg loj tau. Ces qee yam no cov ploj taub no nws kuj yuav pab tau zoo. Ces yog hais tias leej twg ho nyiam tsum rau sab saum kev kho mob kho nkeeg li no no los, yus kuj mus tos ploj taub coj los pab txhawb koob txhawb hmoov, ces nws kuj yuav muaj qhov pab thiab txhawb tau li no. Yog cov yus nyiam tsum los kuj mus tos coj los txhawb coj los pab li no, nws kuj yuav muaj qhov pab tau. Dhau li ntawm ploj taub lawm yus kuj zoo mus tos li ib nkawm tsov ya lossis ib nkawm nees zaj. Yog hais tias yus muaj xeeb meem, muaj plaub muaj ntug, muaj qee yam dab tsi yuav cuam tshuam rau yus txoj koob txoj hmoo, es hauv yus vaj lub tsev muaj cov chiv, nyob rau hauv yus vaj lub tsev looj mem tsev tsis raug, es muaj qee yam dab tsi uas nws pheej nkag mus los los, xws li tej xyw nyob rau hauv yus vaj lub tsev mas yog hais tias yus ua vaj ua tsev tsis raug no ces qhia tau hais tias yus lub tsev ntawd nyiam nyiam pom xyw, nyiam nyiam pom qee yam uas tsis zoo. Yus cov laus mas tej zaum tsis luaj twg, tab sis cov me nyuam yaus los cov me, ces lawv yuav hnov tau hais tias lawv muaj qhov rhiab rhiab ntshai ntshai, muaj qhov tsis tau luag nyob rau lub vaj lub tsev. Los yog hais tias yus khub niam txiv laus kiag nyob rau hauv vaj hauv tsev no los, yog muaj qee thaum tsis muaj neeg nyob tag lawm tshuav yus ib leeg ib ob leeg xwb no ces yus yuav hnov tau hais tias txias txias siab. Ces qhov no qhia tau hais tias yus lub tsev ntawd muaj cov chiv tsis zoo nyob rau hauv lawm. Es yus muaj qhov hnov tau hais tias tsis tau luag los yog rhiab rhiab, muaj qhov hnov tau hais tias txaus txaus ntshai, txias txias siab nyob rau hauv vaj hauv tsev no ces yus kuj zoo mus tos li ib nkawm tsov ya los yog ib nkawm nees zaj kuj tau. Ob yam no tsuas yog yus tos tau ib yam mus rau hauv vaj hauv tsev, nees zaj los kuj tau, tsov ya los kuj tau. Ces yog yus tos tau coj mus txawb rau hauv yus lub qhov rooj tsev, los yog nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev yus tos coj mus txawb ze ntawm lub qhov rooj no ces qhia tau hais tias tej vij sub vij sw, qee yam xyw uas tsis zoo, tsis dawb tsis huv ntawd nws ho los txog ntawd no los, cov uas nees zaj thiab tsov ya no lawv kuj yuav pab muab tawm tsam, los yog muab ntiab tawm mus tsis pub nkag los rau hauv vaj hauv tsev. Yog tias nkag los rau hauv vaj hauv tsev no ces tej tsov ya thiab nees zaj no lawv kuj yuav muab tom noj, rais ua koob ua hmoov, rais ua zaub ua mov, ua nyiaj ua txiaj rov qab los mus txhawb rau yus tus tswv nyob rau hauv vaj hauv tsev, ces kuj yuav ua rau yus tus kheej no muaj nyiaj muaj txiaj, thiab kuj yuav ua rau tus kheej no tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj mob muaj nkeeg. Ces qhov no kuj yog qhov hais tias yog yus lub vaj lub tsev muaj qee yam zoo li ntawd no los kuj zoo tos coj los mus pab, coj los mus txhawb rau sab saum kev tiv thaiv qee yam vij sub vij sw, qee yam xyw, qee yam kev mob kev nkeeg tsis zoo. Ces qhov no nees zaj thiab tsov ya kuj yuav pab tau qee yam uas zoo li no. Ces hais txog cov khoom txhawb koob hmoov nws kuj yuav muaj ntau ntau sab seem kho tau, tiam sis kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav muab qee qhov li no coj los mus tham rau sawv daws tau mloog. Los lub caij lub nyoog es yog cov yus ho tsis nyiam no los yus kuj mus kho raws li yus kem thiab nrhiav kho raws li yus yam uas yus ntseeg txog seb ho puas muaj qhov pab tau. Yog thaum yus kho tag ho pab tsis tau no los yus kuj sim mus nrhiav kev kho kev pab li no seb ho puas yuav mus hau kab hau kev kho tau yus cov neeg. Tshwj xeeb mas yog tej niam tej txiv uas muaj hnub nyoog lawm ces yus kuj zoo mus tos, zoo mus nrhiav qee yam li no coj los mus pab coj los mus txhawb rau, nws yuav yog ib qho uas pab tau zoo thiab pov hwm tau zoo. Ces yog hais tias cov yus nyiam tshum txog los yus kuj mus nrhiav rau no coj los mus pab rau, ho yog cov yus ho tsis nyiam no los yus mus nrhiav rau qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg txog coj los mus pab rau. Ces hais txog zaj ntawm no kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab piav muab tham los mus tso tseg li no. Es kuj vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov uas yug nyob rau nam lub xyoo, nrog rau cov phooj cov ywg uas yug nyob rau nam lub xyoo no los yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim qee qhov uas yuav tau ceev faj nyob rau lub tsib hlis ntuj no, ces yus mam mus ceev faj ntawm yus tus kheej. Ho qee yam zoo no los yus kuj yeej mam rau siab ntso pib rau siab ntso ua, ces nws yuav muaj qhov zoo thiab nws yeej muaj qhov pab tau. Ces qee yam li no kuj tsis yog hais tias yuav raug li no 100 feem pua, tab sis qee qhov kev saib koob saib hmoov no no ces sawv daws txhob rawm maj ntseeg, thiab sawv daws kuj txhob rawm maj hais tias yog li no 100 feem pua. Es yus mus soj ntsuam seb ho puas raug li no, yog hais tias raug lawm no los yus kuj mam mus nrhiav kev kho kev pab rau ntawm yus tus kheej. Ho yog hais tias ho tsis raug li no no los kuj muab xav tau hais tias tej thaum ntawm yus tsev neeg los yog hais tias yus tus txij tus nkawm, nws kuj tseem tshuav koob tshuav hmoov pov hwm yus tus kheej. Qee tus no ces nws kuj tseem tshuav qhov hais tias muaj zoo poj koob yawm txwv, muaj zoo niam zoo txiv, muaj zoo qee tus me nyuam uas nws muaj nws txoj koob txoj hmoov roos tau yus, ces ua rau yus tsis raug tej xwm txheej los yog hais tias tej vij sub vij sw li no. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias peb sawv daws tseem yug rau nas lub xyoo no los yus txoj koob txoj hmoov nws yuav tsis zoo ib yam, thiab nyob rau hauv yus tsev neeg nws kuj yuav muaj qee tus nws txoj koob txoj hmoov pov hwm tau yus. Ces qhov no yus yuav tsis raug cov xwm txheej no. Tiam sis yog hais tias cov yus raug li no no ces qhia tau hais tias nyob rau yus tsev neeg tsis muaj koob muaj hmoov pov hwm tau yus, thiab yus tej poj koob yawm txwv no los lawv yuav tsis muaj qhov pov hwm tau yus, ces thiaj li ua rau yus tus kheej no yuav raug xeeb moom thiab raug qee yam li no. Es yog hais tias cov raug li no yus ho ntseeg txog los kuj mus nrhiav kev kho kev pab li no rau. Yog cov yus ho tsis raug no los kuj muab xam tau tias yog ib qho zoo thiab kuj zoo siab rau sawv daws es tsis raug qee yam li no. Ces thaum kawg no peb kuj muab tham los yog piav ua ntu dag lus los tso li no, es sawv daws kuj ho mam mus sib ntsib los yog hais tias peb kuj mam mus tham rau zaj tshiab nyob rau dua lwm lub caij nyoog los yog dua lwm lub sij hawm, es peb mam rov qab los sib ntsib dua lwm tus tsiaj lub xyoo yug. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li mus sib ntsib dua.